आप लोग देख सकते हैं भाई, अभी गेम स्टार्ट होगा। ये देखो, बहुत ही बारिश दिया है, अभी थोड़ा रुक गया बारिश। बारिश रुकने के बाद अभी खेल शुरू होगा। आप लोग देख दीजिए। मैं आप लोगों को जितना चाहे अच्छा से दिखाने के लिए कोशिश करूँगा। ये आप लोग देख सकते हैं, ये देखो, स्टार्ट हो गया। जितना सकेगा इतना ही अच्छा से दिखाने के लिए मैं आप लोगों को कोशिश करूँगा। आप लोग देखते रहो भाई। Te tumi dole dale so, iye mui jeddur pare tomare dole dale bol haragan degebar chesta gorim. Mutripur versus Junior FC Bijoypur. Tara ei dibe team-e ecche helebak. First round ejo sej noi, ibe ejo first round soler. Mone gorong porsu sej obo parapang first round. First round gele oi te aro second round obo. Sottun te final-ottun na udegoi second round-ot. Tomare mui aro degem. Ei so ejo joraner. Jorot hodonne ai de, ekka ekka joraner. Te tumi dole dale so, mui tomare jiddur pare dole dale degebar chesta gorim. Ekka joraner hoito. Te video gom pele ekkena like, share, comment goccho. Te mo YouTube channel-o ekka paile malen subscribe guri do, hono tenga poje no lage. Mui tomare jiddur pare je dol dol video degebar chesta gorim. Ei so. Te jigune olotte agon sigun olode Mutripur. Te ranga loi dup sigun olode Bijoypur Junior FC sigun. Te honna jide mui tomare hom, honna jidegoi. Mui tomare iyot legi dim, honna jidegoi, hone hoibe gol hai, mui tomare degem ei so. Team-un je dogo doro agon, honna jidi edo hono guarantee nei. Tomare jiddur pare mui dole dale chesta gorim, ei so. Dorshok balukko oyon, sadi loi ecchon, ei jor der. Ei so, mui tomare degang, ei throw ball dilak. Te ikkunu jar aro Bijoypur Junior FC indi. Ei so. Te ikkunu aro Mutripur FC dibo, throw ball dibo. Tomare degem mui, ei so. Te Mutripure ikkunu throw ball dilo. Ei, te ikkunu aro Bijoypur Junior FC adot bollo pocche. Te ikkunu Mutripure peye aro mari di. Nei, gollo je no olo. Dega jok hi oi. Tomare jiddur pare degem mui, ei so. Te aro ye Bijoypur Junior FC ene jar bollo. Ei so. Bollo nejadon. Ei aro indi ejer. Ui. Jor bijol ajar hadon. Player-une bahut hosto padon, bol hara hode. Ei so. Te video henne lagile ekka comment guri janeyo, hamakkai guri like, share guri do.